Yeah, this is for everybody. Lost somebody. Nacha. MalawiMusic.com. Nyimbo za Malawi. Ndayamba ulendo wanga ucha oenda tintima ndapanga chisankho ndasankha kuwala ndachoka mundima sonse somwe mukulankhula ndikumata kumva koma somwe ndikulankhula inuyo simukumva sikundiwawa poti mtima wanga udakagunda koma mwandimanga zingwe sindingathe kusuntha ena mukunena zondinyosa ndipo ndikumva siwane kuti kuyanyalishelo kuno ndikunja ndikadadziwa mumandikonda mwina sinkadapita mukananena musandisowa mwina sinkadagiva chikondi chanu ndikachisowa ndendinangosanzika mwina moyo ukasintha kwinako ndikakafika imfa ina imavuta zedi kuyiwalika munali nane zulozuloli pano ndine ndapita ndikadadziwa zikhala chonchi mwina nkadasazika ndiye Sambuye adandikonda ndipo pano ndafika. Nali nanu nthawi yonse ndipo tinkacheserana kuyimbirana telefoni penaso kumayenderana tikuwuzana zakukhosi zina kumabisirana ndipo palibe ankasiwa kuti titozalekana koma moyo ndiwovuta supanganika dziko lino ndilozunza abwino sakhalitsa munthu yemwe mudamukonda tate wamukondetsetsa imfa imatenga amene ifeyo tawakondetsetsa muli mtendere mtima mwanga poti kwanga kwatha moto upite kwa sala chire ine sanga satha oliralira ninangamutani poti zakwa zatha mzimu wanga uli ni moyo ngakhale thupi latha mtima wanga uli ni nkhawa zochuluka zedi kuona omwe amandikonda akuninyosa zedi mwandipirira zayiwalika zoti nali ndi bedi ena pomwe mukuchukitsa ndafa ndi ena.